Adiciat a tutis, vei e agut enveja de cosinar. E mai abbiai enveja de far un pastís. Duncos vos propausi de far un pastís al pastís. En occitan, le mot pastís pot far referència a mantunes causes. Pot ésser une preparació de carn salada composada de carn e de tombada, une preparació de pasta sucrada cuecha al forn per manjar al dessert, une bebenda anisada també sonada pastaga e de cops lo jaune. Gaita cola, amic! Din nostre cas, farem de pastisseria. Alavetz, per aquesta recepta, nos cal 150 gramos de beurre, 200 gramos de sucre, 3 ous, 250 gramos de farina de blat, un saquet de levadura química, 20 ml de pastís e de perles de sucre. Anem, començant. Precalfar lo forn a 150 grases. Fa fondre le beurre al microonde. Ajusta lo sucre. Per cada iou, de separar lo muggiol dalla clara. Poi, ajusta lo muggiols che si distave rus. Ajusta la farina e la levadura. Ara la mescla és força espessa e serrada, és normal. Reserva de costat mentre que anem muntar la clara en neu. Ajusta poc a poc per tal de desserrar la preparació. A pondre lo pastís. Dins un motle burat, buidar la preparació. E enfin, buttar unas perles sul dessus per decorar. E enfornar durant un'ora a 180 grases. E va aquí, los amics, un pastís prou simple e bon. Bonne degustation!